Governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria planu ona atu konstrui sentru merkadu Taisu andár tolu. Segunda-feira ne'e, Ministériu Komérsiu no Indústria liuhusi Diretór Jerál Indústria ho estrutura hala'o vizita ba merkadu Taisu hodi observa direta kondisaun mínimu fatin refere, no rona direta mós preokupasaun husi grupu kriatividade prodús tais sira. Diretór Jerál Ministériu Komérsiu Indústria, Jorge Pereira hateten, maske fatin atu konstrui seidauk identifika loloos, maibé parte Ministériu Komérsiu no Indústria halo ona proposta ba terras propriedade atu konstrui sentru merkadu Taisu andár tolu. Boa tarde ba haree-na'in no dona-na'in sira hotu. Ita-nia vizita ohin ne'e, hanesan primeiru, hanesan Diretór Jerál da Indústria fó katak ita tenke presiza vizita ita-nia sentru sira, ita-nia atividade sira, liuliu home indústria sira, ou indústria sira ne'ebé maka iha Dili laran ho mós iha munisípiu sira hotu. Vizita ida-ne'e para ita atu, primeiru ita atu enkoraja nafatin ita-nia inan-aman sira, ita-nia grupu kriatividade sira, para atu nafatin sira nafatin iha vontade, iha espíritu, i nafatin kontinua hasa'e sira-nia produsaun, liuliu iha tais ida-ne'e, sira nafatin iha vontade hodi bele hasa'e sira-nia produsaun ba tais nian. Aleinde ida-ne'e mós, ita vizita ida-ne'e, ita bele rona sira-nia preokupasaun sira ne'ebé maka iha, hanesan ohin ita-nia aman sira hatete katak sira presiza tebetebes ba lei, oinsá para atu bele regula ba lei originalidade ninian ne'e, sira preokupa tebetebes. I aleinde ida-ne'e mós sira mós preokupa kona-ba fatin, espasu sira ne'ebé maka iha, oinsá atu sira bele fa'an produtu tais ida-ne'e bele seguru. Tanba ita haree vizitante sira, ema estranjeiru mai barak. Ema estranjeiru mai barak, entaun ita presiza kria kondisaun ida di'ak i halo organiza ambiente ida ne'ebé maka di'ak para vizitante sira mai ne'e, quer dizer, seguru ba sira, hodi sira mai nafatin. Bainhira fatin ne'e di'ak ona, ha'u hanoin ita garante katak vizitante ne'e sei mai barak. Tanba ita hatene ohin ita-nia aman sira ko'alia katak bainhira ema malae ruma ka, ita-nia vizitante sira husi estranjeiru mai maka buat ruma ne'e falla ou sasán ruma lakon, derrepente de'it, ne'e sira desmotiva ona mai fatin ne'e. Entaun, ho ida-ne'e mak ita-nia vizita ne'e ita bele ko'alia ho ita-nia inan-aman sira, sá preokupasaun sira ne'ebé mak ita-nia inan-aman sira hasoru. I aleinde ida-ne'e, ohin preokupasaun boot tolu ne'ebé maka sira ezije, liuliu rua, ba lei ne'e ho sentru ba uma tais ne'e. Ida-ne'e maka ha'u hanoin governu, liuhusi Ministériu Komérsiu Indústria, ita tau ona planu, i ita mós hato'o ona pedidu ba terras propriedade para atu bele atribui rai ba Ministériu Komérsiu Indústria hodi bele aselera ona lalais ba konstrusaun ba uma tais ninian. Aleinde ida-ne'e, iha lei intellectual property. Agora daudaun iha hela Parlamentu Nasionál, i ha'u fiar katak ho hanoin hirak hotu ne'e, ita bele ajuda malu, i ita-nia na'i-ulun sira liuliu Parlamentu Nasionál sei tau konsiderasaun, i urjentemente para atu bele lalais halo diskusaun. Iha fallansu ruma iha, maibé importante maka ne'e. Ita nafatin komunika ba malu para oinsá atu hadi'a. Atu halo komunikasaun di'ak ba malu ne'e, hadi'a ne'e mak di'ak liu. Tanba ne'e maka ohin ezijénsia sira hotu, preokupasaun sira hotu, ohin ami haree. I ami rona katak ita sei, ministériu sei tau konsiderasaun para tempu badak, karik terras propriedade bainhira kuandu halo ona atribuisaun rai ba ministériu, ita komesa halo ona levantamentu dadus i ita tama ona ba konstrusaun ba sentru merkadu, sentru tais ne'ebé mak ita sei konstrui. Iha fatin hanesan, koordenadór merkadu tais, Domingos dos Santos, agradese ba governu ne'ebé oferese ona fatin ba sira hodi fa'an produtu tais, enkuantu governu mós fasilita promove sira-nia tais iha feira nasionál ne'ebé governu organiza. Iha produsaun ne'e barak, entaun sira tenke presiza barak. Durante sira vizita, no vizita ne'e, hanesan rendimentu ne'e oinsá? Ne'e depende tempu, ami mós barak, iha, ne'e presiza, ne'e depende sira hakarak sosega, ne'e ami mós ladún barak, maibé hanesan hetan uitoan, mais ou menus hanesan la to'o 100 dólar, mas to'o 50 tun. Durante ne'e pai sira lori ona produtu tais ba kompete iha nasaun sira? Ida-ne'e ami iha ona inan balu lori ona ba halo promosaun iha Malázia, sira bá ona, iha Austrália, sira bá ona. Ami dala ruma iha ne'e, iha estadu mós presiza ami halo promosaun, kuandu hanesan pameran, ami halo promosaun mós barbarak. Iha ne'ebá. Ba mós munisípiu sira. Munisípiu. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha terrenu, fatin merkadu tais la'ós de'it timoroan sira mak vizita, maibé mós iha vizitante estranjeiru ne'ebé mak bá sosa sasán modifikadu tais iha fatin refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.